Hallelujah. Praise the Lord. Kaito kaham bidikai rokma hamzakma pai flya. Okay. Jisu salangmani kok akok no tini nong thani ya phara thangi tongo. Tam sijak tong elambago. Nang tomuno Matthew chapter 10 ni verse nga ke 34 and 35 porinadi. Tam nong nero ang kogro en porisyon sengsani borok rok no gothar na hnei ang phayo hnei ta khakadi. Ehi ang gothar na hnei phaya seng rphaina hnei se phayo. Okay, manamo seng ya pharei walai renani sekaknani bagi se phayo. Okay, tini kengma borok okong khanawi. Dur tam makogabu ni tong. Obono kubi kok. Jisu Kristo already osungsano mesoni reka. Kesen bai kuno dino keplai kethawi tongui manja. Nung tomuno Jisu Kristo ono tongu hungke. Nung sengsar bai kethawi. Te sengsar nono saba sonteng. Sengsar nono appreciate khaiteng. Abono nung expect ta khlaidi. Nung keplai bodolo tongui te sengsar ni arani nung expectation na mane kaham yafa khorop tai nono kaham saba sonteng abono nung expect khlai tongu hungke. Nung rong lamao ya appreciate tongo. Okay. Nung jefro soi Jisu Kristo basajak sengsar nono nasle nai. Nung soi jefro Jisu Kristo basajak soi pholabai nung jefro tuidul jagi tongo. After kebo nini logi tonglak joton haksalangi thangnai joton nini again sengnai sengsar ni kok sawi tongwang. Sengsar ni borok ni kok sawi tongo. Abuni bagai no sengsar ni borok bai saba sanjakna bagai ta asadi kuno dino soi pholabai tuidul jagi Kristo o keplai ngi tongoi. Okay. Kristo no poito khlai subrai hne go shumani yagolo mathangjak mong bodolok khobjak mani yagolo nang abono expect ta khlai di kono dino dosman. Okay. Keplai phaising hake keplai rok no hamjak ya nasan nasleu. So aboni bagino jengka keplai phaising Jisu Kristo ni phaising sengsar nono naslena sengnai Paul bojaga jela sobjago tama satok pitok. Okay. Ebe seng Thomas ni kogro khnao Kerala phai thipe kyapo coil suri buthar jakapo. Okay. Tangai bab ko thoma kaham sipir bele mathangjak mukong sipiro tang bathana klaisa sengsar ni borok because sengsar angkha messenger ari bokon deno keplai kogno khanai manya hojom ingya abuni bagino tinile nang srai saiman sidi sengsani borok rokno Jisu Kristo ketharanani phaya sekakna bagi se phayo. Okay. So nung bahine kethana ta thangdi kagi se phaidi keplai bodolo sok pai molbrumni langmau tongoi khatong khajake. Hallelujah. So phaidi asa nungthang ang live of phaigra yangi tongkha chaidok tongo khana. Okay. 20 July finally network rok basak hamthaya okay po chaidok tongo. So khasrangdi kaitor sono belai hamjago. Amen.